dam cio hna maw? Lungmali Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 sikvar ninga zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. AA le Chin Brotherhood nih Ngaleng khua ah umhmun an khuarmi cu a rannak in ngol dingah GNO nih an thanh. Chinram Matupi peng Ngaleng khua ah umhmun khuarmi Rakhine ralkap AA, CDF Matupi Brigade pakhat le Chin Brotherhood pawl nih a rannak in ngol dingin Global Ngaleng Organization GNO nih November nikhat ah an thanh. Global Ngaleng Organization GNO nih Federal Democracy phunglam zohchih in mah le mah kar ah remdaihnak a um i ralzam mipi hna cu an umnak hmun cio ah a rannak in an kir khawh nakhnga atu bantuk in an thanh hi a si. Matupi peng Ngaleng khua ah Khrihfa Pastor That Dun Thantlang nih hram a rak bunh i Matupi peng tualchung mi hna caah pekchanhnak nganpi he rian a rak ṭuannak khua a si. Mah le mah kar buainak hi a caan liote i a phichuak kan kawl khawh lo ahcun miphun khat mah le mah kar ah huatnak le buainak a chuahter khawh. Minung pakhat le khat i zumhnak, i dawtnak, i upatnak le Khrihfa kan sinak zong fakpi in zohchih le ceihmainak he a phichuak kawl a herh tiah GNO nih an langhter. Ralzaam hna kir ngam lo ding in CDF Matupi Brigade pakhat, Chin Brotherhood le Rakhine ralkap AA pawl nih timhciammam tein Naleng khua Khrihfa biakinn, sizung, sikhan le hmunkip ah khur i caw in umhmun an khuarmi cu kan duh hrimhrim lo i fakpi in kan doh tiah Global Ngaleng Organization GNO nih cathanh ah an langhter chih. Hi kong he pehtlai in CDF Matupi Brigade pakhat in ṭuanvo ngeitu Salai Bawi Uk nih Ngaleng khua le a kiangkap ah kanmah CDF Matupi Brigade pakhat nih pumpak in umhmun kan khuar hrimhrim lo. Chin Brotherhood nih kan tuahmi a si. Khalaya 140 kan kah lio ah Chinram cozah CC lei nih kan hnulei i an rak kan kah ruangah kan kah ve hna i thianghfelnak kan tuah dih hnu ah kahdohnak a chuahnak hmunhma hna ah pehtlai in humhimnak kan lak tiah a chim ve. Mindat khuapi ah thlakhat chung lawngah sac nih cunglei in voi 70 leng kahdohnak a tuah. CDF Mindat pali an nunnak a liam. Chinram Mindat khuapi cu October thla thlakhat chung lawngah sac ralhrang nih cunglei in voi 77 kahdohnak a tuah tiah CDF Mindat nih a luancia November nikhat ah an thanh. October thlakhat chung lawngah Matupi khuapi hrambunh Khalaya 274 ah a ummi sac ralhrang pawl nih Mindat khuapi nitlaklei sang ah umnak inn 28 le nichuahlei sang ah inn hnih tiin inn 30 an khang tiah CDF Mindat nih an langhter. Mindat khuapi chungah sac ralhrang nih vanlawng le drone in bomb an thlak pinah hriamngan in kahdohnak an tuah i a luancia August thla thawk in nifate ti awk in khuachung ah umnak inn an khangh tiah theih a si. Cu pinah October thla chung kahdohnak ah CDF Mindat in ralkap pali nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah CDF Mindat nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. PDF Zoland nih Mansawng hlei an humhak hnu in thilri ṭhumhthlaktu hna kar ah duhdannak a um ti lo kong rianṭuantu hna nih an chim. Chinram Tedim peng Mansawng hlei donh ah motor nganmi hna nih an phurhmi thilri pawl cu rianṭuantu hna nih an ṭhumhthlaknak kong he pehtlai in caan karlak committee nih an tawlrel i anmah chungtel motor nih an phurhmi thilri paoh hawihlan ah an ṭhumhthlakter hna ruangah bia-alnak a chuak i a luancia zarhhnih thawk in PDF Zoland nih an humhak hnu in rianṭuantu hna le thilphur motor hna kar ah duhdannak a um ti lo tiah rianṭuantu hna nih an chim. Thilri ṭhumhthlak rianṭuantu pakhat nih cun an theihhngalhmi motor nih an phurhmi thilri paoh hawihlan i an kan ṭhumhthlakter hmasa ruangah buainak a chuak lengmang. PDF Zoland sinah theihternak a tuahmi zong an um i anmah nih hmunhma an lak cang. Atu tiang ahcun PDF Zoland nih hramhram in tangka a kan hal lo. Kanmah le kan siantawk cio kan hlut tiah a chim. PDF Zoland chungtel pakhat zong nih mah sang hleidon i kan umnak hi zarhhnih leng a si cang. Rian a tam bantuk in rianṭuantu zong an tam caah buainak a tam i. thil sining zoh in PDF Zoland nih kan rak humhak piak hna tiah a chim ve. Mansau hleidonh ah thilri ṭhumhthlak rianṭuantu hna nih tangka an hmuhmi zatuak pahra cu committee sinah an pek. Chun nitlak a ṭuan khomi nih cun nikhat ah minung pakhat nih thong 80 in 10,000 hrawng an hmuh khawh kong theih a si. A luancia June ni 8 ah Mansang hleidonh cu sac ralhrang nih bomb in an rak hrawh. Aphe peng Chinkhua hna ah raifanh zawtnak a karh i sii-ai cawknak nawl an kham hna. Magway ramṭhen Ngaphe peng i Asho Chin miphun hna an umnak Chinkhua hna ah raifanh zawtnak a karh i tualchung mi hna cu sac ralhrang nih sii-ai cawknak nawl an kham hna tiah tualchung mi hna sin in theih a si. Tualchung mi pakhat nih Chinkhua hna ah hin kum fatin in raifanh zawtnak a um i kum dang ahcun tualchung mi hna nih raifanh zawtnak cheknak thilri hi Padang khuapi ah an cawk tawn nain atu ahcun thilri le sii-ai cawk ding a um ti lo. Sac ralhrang nih dothlennak hriamtlai phu hna an um tiin sicawk zuarh zong ri an khiah caah cawk ding a um ti lo. Dothlennak hriamtlai phu hna nih sii-ai an cawk tiin thawngpang a chuah caah a zuartu zong nih an zuar ngam tuk ti lo. Sii-ai he aa pehtlaimi paoh cawk ding a um ti lo. Khua pakhat ah minung panga in pahra hrawng cu raifanh zawtnak in an zaw tiah a chim. Magway ramṭhen Ngaphe peng in Gohci, Leta, Bongbo, Sasi, Kamingka, Lai, Mathong, Wasaci, a dang khua hna le Minhla, Mintung, Ngaphe peng ramri i Chin khua hna ah raifanh zawtnak a karh kong tualchung mi hna sin in theih a si. Kalaymyo ah sac nih nihnih chung minung le hriamnam thazaang an chap. Sagaing ramṭhen Kalaymyo vanlawng bual ah sac ralhrang nih November nikhat le nihnih ah raltuknak vanlawng hriamnam le minung thazaang an chap kong tualchung mi hna nih an chim. 2024 November nikhat ah sac ralhrang nih Kalaymyo vanlawng bual ah hriamnam le eidin pawl an rak thlak i November nihnih zing ah minung thazaang an chap tiah theih a si. Vanlawng cung in a rak ṭummi pawl hi sac ralhrang pawl an si ko lai. Ralkap luh ding ah an khawmsawtmi hna an si men lai. Hriamnam le eidin pawl zong an rak thlak hna i motor in Dakasa ah an phurh hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Kalaymyo RTC kam ah sac ralhrang nih zanlei sang paoh ah aa chawkmi an check hna i nifate ti awk in ralkap motor pakhat in khuapi an hel tiah tualchung mi hna sin in theih a si. Kapuang peng Khopo sakhan la kahdohnak ah sac captain pathum tal in 17 an tlaih hna. Ruak 14 an hmuh. Karen ramkulh KNU Brigade panga hmunram Phapun peng Khopo sakhan la kahdohnak ah sac ralhrang captain pathum tal in 17 an tlaih hna i ruak 14 an hmuh kong dohthlennak hriamtlai phu BPLA nih November nili ah an thanh. 2024 October 29 ah Khopo sakhan an lak. November ni thum tiang Khopo sakhan chuahtak in a zammi an kah hna i sac ralhrang a thimi ruak 14 an hmuh pinah captain pathum tal in 17 an tlaih hna i hriamnam zeimawzat zong an lak chih tiah theih a si. Kahdohnak ah BPLA in ralkap pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek i hliamtuar cheukhat zong an um. Sakhan la kahdohnak ah sac ralhrang sinin 60 mm 11, RPG 7 pathum, 81 mm pakhat, K3 pakua, leiphummi vom lunghra le hriamnam dang pawl zong an lak chih tiah dothlennak hriamtlai phu BPLA le KNU nih an langhter chih. KIA nih Hongmalin peng um sac sakhan pahnih an lak. Kachin ramkulh Phakan peng Sezin khua khatlei ral ah a ummi Sagaing ramṭhen Hongmalin peng sac ralhrang sakhan pakhat le an kuttang Shan ralkap sakhan pakhat cu KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih November ni thum ah an kahdoh i an lak khawh tiah KIA thonglaknak hrampi nih an chim. November ni thum zan ah tlamtling tein an lak khawh i hmunram thianfelnak zong an tuah cang. Kahdohnak ah kaphnih thimi le hriamnam lakmi kong ahcun thawngfiang kan thei kho rih lo. KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih A luancia October ni hra thawk in an kahdoh i thlakhat deng a rauh hnu ah an lak khawh hi a si tiah KIA thonglaknak hrampi nih cun a chim. KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih an lakmi sakhan pahnih cu sac ralhrang le an kuttang Shanni ralkap SNA minung 200 leng nih umhmun an khuarnak hmun a si tiah kan theih. Peng ah sac nih tualchungmi panga an thah hna, 15 an tlaih hna. Magway ramṭhen Pauk peng ah sac ralhrang le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih rallam sial in an luhhnawh hna lio zarhkhat leng chungah tualchungmi panga an thah hna i minung 15 an tlaih hna. Tlaih a tongmi minung 15 cu November nili tiangah an thlah rih hna lo tiah tualchungmi nih an chim. A luancia October 28 ah Lidokuan khua le Yangkin khuakar um ralzaam camp cu sac ralhrang le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih an luhhnawh i tualchungmi hna a simi U Hthe Aung le U Tan Sing an thah hna. Cu hnu ah tualchungmi cheukhat zong an tlaih hna i an kalpi hna hnu October ni 30 ni ah khan tlaih a tongmi hna lakah Lotira Htwe, U Ngei Chia Aung le phungki pakhat an thah hna tiah tualchungmi nih an chim. Tualchungmi pa pahra tal in tlaih a tongmi minung 15 hrawng cu Didokung khuachung ah an hrem hna. Rallam sialmi sac ralhrang le an kuttang Pyusawṭhi pawl cu October 28 ni ah khan dohthlennak hriamtlai phu hna nih an kah hna hnu ah atu bantuk in tualchungmi hna an thah hna i an tlaih hna hi a si tiah tualchungmi pakhat nih a chim. A luancia October nili ni zongah khan sac ralhrang hriamngan kahmi ruangah Pauk peng Khinghi khua tualchungmi pahnih an nunnak a liam i minung pahnih nih hliamhma an tuar tiah tualchungmi hna nih an chim. KIA nih Phimo khuapi an lak hnuah Taluk nih Taluk Myanmar ramri gate an khar. Kachin ramkulh Thiphuai peng chungah a ummi Phimo khuapi cu KIA ṭangṭi phu hna nih an lak hnuah Taluk Myanmar ramri gate cu Taluk nih anmah ram lei in an khar kong Taluk Myanmar ramri thonglaknak hrampi nih an chim. 2024 November ni 2 ni ah KIA le ṭangṭi phu hna nih Phimo khuapi an lak i sac ralhrang nih an tarmi thantar an thlak hnu November ni 3 zan suimilam 12 ah Taluk nih Taluk Myanmar ramri gate cu anmah lei in an khar tiah theih a si. Taluk Myanmar ramri gate an kharnak kong he pehtlai in Taluk nih cun ramri gate chekhlatnak ṭhawnter deuh ding le umnak inn ṭhanchoter deuh ding tiin khualtlawng le chawleh rian cu November ni 3 zan suimilam 12 thawk in cangri khia um loin an kham kong an thanh. Kachin ramkulh chung hmunram pakhatnak Taluk Myanmar ramri khuapi a simi Phimo khuapi cu KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih November ni 2 zanlei suimilam 6 hrawng ah an lak hnu in Taluk lei nih phihkharnak an tuah colh i hmundang i KIA hmunram ramri gate zong an khar hna tiah theih a si. Cu pinah a luancia October ni 18 ah khan Kachin ramkulh Pangwa khuapi cu KIA nih an lak zan ah Taluk nih KIA ukmi hmunram ramri gate vialte cu an khar dih tiah theih a si. Chowdaga Sinyokhin khua ah umhmun khuarmi sac an kah hna i pathum an thi. Hriamnam zeimawzat an lak. Pagu ramṭhen Chowdaga peng Sinyokhin khua ah umhmun khuarmi sac ralhrang an kah hna i pathum an thi. Hriamnam zeimawzat zong an lak tiah Thlanglei Command ralhmun ram nih November nili ah an thanh. November nikhat ah Chowdaga peng Sinyokhin khua ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah hna i ralhrang pathum an thi. Cu pinah G3 meithal zunkhat, G3 kuan 174, G3 kuan bawm pathum le hriamnam dang zong an lak chih tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun thlanglei ralhmun ram number 2, ralhmun ramṭhen Battalion 3702, Special Commando Battalion Yoma 2 Kawlum le KNLA Battalion 9 an ṭangṭi. Kahdohnak a dih hnu ah sac ralhrang nih Sinyokhin khua ah hriamngan an kah i tualchungmi pahnih hliam an tuar tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.